Swastiastu, Awighnamastu. Nah, tiang hadir sekarang niki ring Payangan malih, ring ajin-ajin titiangé. Aji Déwa dalang titiangé, dalang ajin titiangé niki, pelingsir titiangé niki. Ring Payangan, jero napi niki kasaré, Ji? Jero Dangin Pasar Payangan. Jero Gedé Sakah. Oh, Jero Sakah, Jero Sakah. Pasar Payangan. Dangin Pasar Payangan. Tiang cerita yang sebenarnya, tabek pakulun Betara leluhur langit iriki sané wénten iriki Payangan. Jadi tiang mencerita bahwa awalnya tiang maju DPD, ya, ini aja. Yang boleh aja. Tiang menceritakan ketika awal maju DPD RI, tiang pertama itu sembahyang ke Pura Pasar Agung, ring Gunung Agung. Usan rika okan Ida Aji Déwa Tangkur ngajakin tiang mriki tangkil ke puri. Ke jero nemuin ajené para soroh déwa. Tiang berpikir, ini pertemuan tiang kedua ketika tiang usan ring Pasar Agung. Artinya ketemu ka nemuin Ida Betara, Ida Betara nika ring Pasar Agung. Secara niskalané tiang nemuin Betara. Secara sekalané tiang nemuin para déwa. Nika artinya sekala niskala tiang sampun polih mamargi mangkin, nah, karena tiang restu. Mangkin tiang kalah menang, tiang tetep tiang mamargi, sekali nuni tiang atur bahwa bukan harus menang tiang mriki malih. Kalah pun tiang harus mriki. Nah, kebetulan wénten galah, ampura niki, Déwa Dalang titiangé. Kebetulan juga niki, dumun waktu tiang mriki, Ida niki déwa-déwa ajin tiang durung mereket sareng titiang. Akhirnya mangkin ampura. Nah, niki pun anggén tiang dadi mertua adin tiang ya. Kebetulan ada lagi mertuanya adin ya. Adik tiangnya yang nomor 6, adik yang nomor 6 nikah sama ponakan beliau. Aji Déwa Dalang, Aji Pelingsir niki, itu menikah secara resmi. Padahal dulu nggak tahu, dumun waktu maju minta restu pertama pun tidak ada kebayang adik saya. Ternyata alam semesta membuat itu menjadi dekat kembali. Dan tiang memang warih, tabek pakulun Ida Betara, tiang warih Dalem Sagening. Tiang saking Buleleng, Ki Barak Panji Sakti. Adalah di langitnya adalah Dalem Sagening, taler Ida tabek pakulun, Ida Sri Aji Krishna Ketut Patisan. Mangkin tiang rauh mriki untuk apa? Untuk kembali ngaturang suksma dalam musim krama. Ampura niki Aji Dalang titiangé. Oh, polih tangkil mriki karena ya banyak masalah yang tiang harus hadapi, tetapi tiang tetap, niki ajin titiang niki, mertua titiang niki. Sudah ada tiang, ayo, ayo, Ji. Kena aja, Ji, niki. Niki saudara kandungnya beliau, Aji Déwa. Nah, ini Aji, saudara kandung, bukan saudara, tidak saudara, saudara misal, bukan saudara kandung. Ini saudara, ini mertua adik saya, ampura ini. Hari ini hadir di sini, nah, sarengin semeton Satria Keris Bali, karena tujuan dia adalah tetap seperti komitmen di awal aja, adalah ngayah nindihin jagat gumi Bali bukan hanya slogan, tetapi bukti tiang buktikan untuk tiang tetap memargi darman titiangé ngayah ring tanah Bali. Nah, nika anggén titiang suksma sampun nyarengin pamargi. Akhirnya ketika tidak menang, dapat anugerah apa? Dapat anugerah. Polih titiang nyama tiang iriki, polih semeton tiang iriki. Bahkan Ida anggén titiang ipah, mangkin ipah-ipah sujati. Nika pamargi anugerah Ida Betara. Sén menang manten anugerahné. Ketika mendados semeton itu anugerah yang luar biasa karena reket. Bukan 5 tahun, tapi bertahun-tahun akan dados pamargi seumur hidup. Ya, mati ada tiang iriki. Nué oka, nah, Ida nuénang cucu sami-sami. Nah, nikalah pamargi titiang. Mangkin titiang nunas Aji Dalang titiang napi, napi, Aji Dalang, nah, niki Aji Dalang. Nah, nalang Ida, nalang Ida. Nalang nopéng. Nalang nopéng. Nggih. Patut suksma niki. Nggih. Patut sampun prasida ngrauh ring genah tiang niki. Nggih. Kadi baos tuni awal patut magenah niki ring Jero Dangin Pasar Payangan. Niki genah tiang niki wantah semeton Déwa Gedé Sakah, sané magenah ring Dangin Pasar Payangan. Kadi atur wau, rauh patut niki. Titiang tan uning, napi mawinan patut mriki. Kadi raos patut, kalau kehendak, bukan kehendak beliau, ndak mungkin beliau. Tiang tan nawang ada acara ke Payangan. Oh, dulu. Ndak tahu ada acara Payangan. Kenapa justru bisa ke Payangan? Itu barangkali kehendak beliau. Nah, pas berarti. Nah, berarti memang harus jodoh untuk ketemu gitu. Dan tiang lanjutkan dikit, Patut. Nggih. Dulu kan waktu Patut maju ke DPD RI ya, betul ya? Dulu kan ada misi dan visi untuk mengajengkan Bali, termasuk di sana dan yang lain-lain. Walaupun beliau ndak dapat, Sekarang beliau membentuk lagi untuk Keris Bali. Yayasan Satria Keris Bali. Yayasan Satria Satria Keris Bali. Itu yang luar biasa. Apa yang namanya keris? Keris itu kan pusaka. Iya. Nak Bali itu nak mungkin lupa dengan keris. Iya. Apalagi Jero Bali yang madué tapakan barong. Pengiringnya pasti punya keris. Itulah bukti bahwa beliau itu akan mengajarkan Bali dengan keris. Swaha, swaha, swaha. Dan beliau meriki ke tempat tiang yang namanya, ampura Pak Tut. Nggih, nggih, nggih. Tiang juga kurang begitu paham, tapi namanya dalam pewayangan ada namanya Tualen. Nggih. Kalau Tualen itu kan sama dengan Ismaya, Sang Hyang Ismaya. Nggih. Kalau tiang sebut beliau Sang Hyang Ismaya Sakti. Dan beliau pun namanya tidak tahu juga kenapa beliau isi namanya Ketut Ismaya, ya luar biasa gitu. Makanya tiang niki napi wastane, makanya tiang niki ngerauh Pak Tut niki sudah luar biasa. Tuntunannya luar biasa punika. Tiang garis bawah niki. Barangkali Pak Tut dengan jero niki memang harus raket napi mawon gitu. Nah, diimbangi, disarengi dengan semeton keris Bali yang rauh mangkin niki luar biasa. Barangkali sudah pada jalan gimana tadi sudah ada pasah. Prediksi kan Pak Tut rencana berapa ya? Nggih, 100. 150-an kurang lebih. 150-an di sana, nggih. Iya. Makanya pun nyusut 50 aji di, 20 aji 50. Yén tiang iriki ring jero, Nggih. Asal pun Pak Tut nah ring Payangan mugi-mugi ja. Nggih. Beliau ke sana, ke mana, barangkali nama tiang punya anak lingsir niki, Déwa Aji Lingsir, Déwa Aji Dalang. Karena barangkali kalau beliau Pak Tut menuju Payangan dengan menyebut Déwa Aji Dalang, pasti yang muda mungkin banyak yang kurang tahu, yang lingsir-lingsir pasti banyak tahu dah. Pasti kalau beraya semeton margin tiang pasti, oh, titiang nuénan ida. Déwa Aji titiang pasti punika Pak Tut. Iya. Nah, mangkin ampun nyarik bebaos Pak Tut pun rauh niki wénten penyangga. Nggih. Raris dumun malih baos malih lanturan, tapi ja Pak Tut bebaos wénten Pak Tut. Nah, tiang nyambung nyobiahang nika nuni, mangda putus di dalam ampura niki. Ketika nyobiahang naman tiangé Ismaya. Tiang sebenarnya nama lengkap I Ketut Putra Ismaya Jaya. I Ketut Putra Ismaya Jaya. Ibu tiangé, bapak tiangé ten uning napi artiné nika ampura. Sampai tiang mengganti adan. Oh, niki mengganti adan. Tiang ketika dumun tiang polih mengganti adan setelah tiang tamat sekolah karena tiang laleng, Maya nika anggap Maya-Maya ngenah hilang. Gantiné adan tiang madan Ketut Putra Jaya Wiguna. Nué tiang kénten surat-surat madan Ketut Putra Jaya Wiguna. Nika adan tiang. Nggih. Karena ten uning nak lingsir tiang. Nah, tiang ketika tiang akhirnya tetap madan Ismaya Jaya. Kenapa? Karena ulian tiang ketika makarya ring perusahaan, adan tiang Ismaya Jaya niki ngranang tiang menék karir sampai dadi kepala cabang. Nggih. Ketika pun ada ijazah tiang kan harus sesuai dengan nama. Sedangkan KTP tiang beda. KTP tiang I Ketut Putra Jaya Wiguna. Akhirnya tiang kembalikanlah nama tiang ke I Ketut Putra Ismaya Jaya. Nika mawinan orang tuanya ten uning arti nama. Artinya ten ulian lontar orang tua dia belum. Tapi ulian nis akhirnya mungkin tiang kecunduk sekadi mangkin. Titiang nak mamargi ngayah. Nggih. Aji Dalang ngiring tiang nunas ring Aji Dalang. Wih. Nika sebetulnya Aji Déwa paling ajak tiang mriki pertama, durung dados ipah tiang. Akhirnya kalau dadi ipar tiang. Nika kisah tiang. Jadi titiang nak matur suksma, ampura niki taler Aji Dalang, Aji Lingsir titiangé niki. Titiang nak seneng banget karena niki nak rumah titiang, anggap titiang. Karena adin titiang sampun iriki, nyarengin kirang langkung, mangkin tiang ngaryanin yayasan niki tetujon utama napi? Nuni énten anak saking Kintamani nakonin titiang, semeton Kintamani, napi tujuan jero? Bill Gates ini tujuannya. Donald Trump ini tujuannya. Jero napi? Tiang ingin membangkitkan kembali Nusantara di tanah Jawa, itu aja tujuannya. Bahwa kembalinya ajaran Majapahit untuk kembali kita bangkitkan, ajaran leluhur itu harus kita satukan kembali dengan apa? Dengan kita mempunyai keyakinan itulah kebangkitan Nusantara. Nika anggén tiang pamargi, Aji Dalang. Nggih. Dumugi Aji Dalang nunasang sisia riki, nunas ring Ida Betara, titiang nak taler nambet. Nggih. Titiang belog, titiang hanya nganggén kenah manah titiangé untuk mamargi sesidan-sidan tiangé ngayah jagat, ngayah gumi, ngayahin semeton titiangé ring Yayasan Satria Keris Bali, taler semeton tiang sajebag tanah Bali, mangda mrasidang napi masikian nénten Kepecah ulian api, ulian organisasi, ulian api, ulian banjar, ulian api, ulian désa, ulian api, ulian warih. Kéngkénang iraga bersatu. Akhirnya désa niki lén, désa niki lén, kabupatén niki. Ten ngidang nyatuang untuk nindihin jagat. Kadi rasa akhirnya terlambat iraga bersatu ketika kita tidak mempunyai keinginan. Nika anggén tiang pamargi untuk keinginan tiang. Makanya Yayasan Satria Keris Bali, sira ja kantun di organisasi A, B, C, kantun di grup, ten masalah. Karena tiang nak ngayah ngiring sareng-sareng untuk nyatuang pamargi nindihin jagat, nindihin bumi. Tiang ten dadi sira, tiang nak sopir, tiang bukan pemimpin, ampura, tiang ten iwang. Tiang nénten ya bos, tiang ten bukan atasan nénten, tiang nak pengayah. Tiang Ida Dané nu énang, nak tiang nak pengayah Ida Dané sareng sami, ané banget wangiang titiang, suksmayang titiang, nyarengin titiang, nikilah bos-bos titiang, pengayah, ané sangat suksmayang titiang untuk titiang mamargi. Nika nggih tiang dasar, jadi dalam titiang nikilah dasar titiang margi, taler tiang ngaturang suksma, sampun dumun nyarengin titiang maju di DPD RI, nak tiang kénten masih masobiah kéné Ida Betara. Kira ya nyarengin tiang Betara, nak wajibang tiang Betara mangda Ida Betara ngicén panugrahan, tiang nak ten ngicén jinah. Dumun tiang ten ngaturin jinah napi-napi. Tiang nak ngaturin tulus tiang ring Ida Betara manah tiang ngayah. Lén tiang ngicénin jinah tiang mayah. Dan tiang ngayah iwang. Nah, ketika nika wajibang tiang, lén tiang ten patut Betara kuat. Patutang pademang ya tiang dados manusia. Pademang ya istri tiang. Bani tiang masobiah kéné kenapi? Karena itulah ketulusan tiang. Lén anak lén mula susah ngomong nak sumpah kéné resiko ni gedé. Tiang sing masalah, kenapi? Nah, tiang itulah lakon tiang. Lakon tiang napi ya ada nika ucapan tiang sing ada, tiang sing bani ucap lén tiang salah, ampura tiang atur sisip dumun, tiang ten bani, pang ten iwang, tiang nak uning Ida Betara, tiang uning niskala, pang ten cuntaka tiang kén Betara, ten cuntaka kén leluhur, lén tiang wanén, karena tiang merasa patut. Iya. Mula benah nika isin atiné, jeg, sobiahang tiang orangé napi ya terserah, tiang nak ngaba patutan. Mau pesaksi asep, mau pesaksi pejati, mau pesaksi canang, ngiring. Lén mula nika mamargiang nak tiang kayun. Karena nikilah tujuan tiang. Kénten aja dalam tiang ya. Oke, nggih, nggih. Nika manten, itu acara tiang untuk mangkin silaturahmi, mangkin Ida sampun dados keluarga dari adik titiang, taler tiang nyuénang titiang nunas, Gusti, ajin-ajin titiangé riki sami-sami, mangda nuturin tiang sampurang kutanga titiang. Nggih. Mudah-mudahan titiang. Lén tiang iwang, jeg ketok nak tiang makan itu, aji mau nyuénang, nggih, ten lian niki, ngiring tuturin tiang, mangda tiang mamargi lurus, patutang mamargi dharma, itu utama. Rahayu swaha, nikilah kisah titiang. Nah, Om Swastiastu, ginamastu. Mangkin tiang énten ring Payangan. Napi niki asané, Jero? Banjar Tiba Kauh niki. Banjar Tiba Kauh. Ampura, tiang sareng Jero Mangku, rauh riki sareng semeton. Dumun tiang waktu maju DPD, beliau lah nyarengin titiang untuk ngemolihang suara titiang majeng ring Ida Betara, ayah ring DPD RI. Makanya ketika tiang kalah, tiang tetap rauh. Apalagi tiang menang, jeg pasti tiang ten mungkin tiang éling. Kalah gén tiang inget, kalian tiang menang, jeg ten bani tiang ten inget. Ketika tiang ten inget, Ida Betara, iwang Ida Betara bisa tiang sengkala. Kenapi? Karena ten inget menang tiang ten inget. Tiang ten bani. Mangkin kalah tiang, tiang kesatria, lén nak kesatria napi? Terah Ida Betara, tapi apa kalau kesatria harus ingat janji dan ingat napi? Ingat balas budi, nika utama. Ingat balas budi sareng sira ja nyarengin. Kalah menang bukan urusan, bukan target, tetapi harus ingat jasa orang. Itu yang utama bagi kita kaum kesatria. Tiang nak terah dalem, ada ulun, tiang terah dalem sagening, tiang warih Ida Sri Aji Kresna Kepakisan, tiang warih Ida Ki Barak Panji Sakti saking Buleleng. Mangkin tiang mriki macihna untuk warih titiang Ida Betara Dalem. Untuk muktiang tiang bahwa satia titiang ngaturang suksma sareng Ida sareng sami niki. Padahal dumun nak wénten cihna ciri, wénten ular gitu. Nggih. Wénten ular tiang negak niki, wénten lipi niki. Lipi nika artinya nomor 32 kalau togel. Togel nika 32. Man ciri menang kadi rasa kadi kata wartawan arah ini gitu tadi. Menang niki. Kenapa? Karena ada lipi. Wah, ya. Jeg ciri khas Ida Betara. Ten taén énten lipi niki, bro. Énten lipi sebelumnya niki, bentar. Ten taén. Oh, ten taén énten medalang lipi, jeg tumbén wénten lipi pas tiang mriki rauh. Lipi nika cua, 32 tiang marga tiang cua, lan secara Cina cua itu artinya liu ular. 32 nomor togel tiang marga Cina, tiang Wei, Cina, 32, dan artinya kekuatan itu alam semesta udah benar. Tapi kembali lagi saya serahkan kepada alam. Ternyata tiang tidak menang, tambah tiang bersyukur. Kenapa? Tiang muktiang satrian tiang Ida Manusia. Bukan jabatan yang membuat saya harus bakti dan hormat kepada orang yang sudah membantu saya. Tapi satria, jasa orang yang tidak harus saya lupakan. Bukan jabatan yang harus mengingatkan kita untuk berbakti, tapi ingatlah jasa orang. Jangan mara sing maan jabatan, raga lupa ten. Tiang ten. Astungkara mangkin tiang muktiang cihna, niki tiang rauh mriki, ring Payangan malih untuk sekalian tiang ngatur suksema. Sampun prasida Ida Dane palingsir titiang iriki, nyarengin titiang dumun, nyobiahang titiang, nyampaiang sareng semeton sami bahwa wénten semeton nomor 32 maju untuk DPD RI, gitu. Kembaliang tiang, nah, niki ten dados tiang memaksa, kembali kepada rasa Ida Betara sané uning. Niki semeton-semeton sampun nyarengin semeton Yayasan Satria Keris Bali untuk muktiang bahwa tiang mamargi ngayah bukan hanya jabatan, tetapi satria janji harus kita tegakkan. Nika ampura jero, ampura, ampura ledang. Nah, niki semeton-semeton sampun nyarengin. Suksema niki, nggih, sambil. Nggih, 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 sudah, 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 sudah. Ngiring.